Bapak Ustadz Faruk baru sampai. Bukan begitu tau? Betul. Gua kirain mau demo, rame banget. Emang kalau cilik aja sampai kue mulut kada ditambah. Memang rombongan udah pada sampai. Emang lu pada maksud apa? Nah, maksudnya apa? Tanyain dulu. Oh, bisa. Apa mau nyari kontrakan di belakang? Kapal pelayar menuju Lampung, sampai di Lampung cari bendera. Memang hari ini gua tinggalkan kampung dan Persaki untuk mencari anak dan saudara. Bukan begitu? Betul. Oh, jadi rupa-rupanya ini mau pada masuk ke dalam. Oh iya. Nggak segampang itu, Bang, pengen masuk daerah sini. Maksud lu? Masuk sini tuh ada syaratnya. Hah? Ada syaratnya kalau masuk sini. Lu jabarin syaratnya ini hari. Oh, begitu. Oh, Emang kalau makan cacar tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Kalau rombongan abang mau pada masuk nih. Hadapin dulu palang dadanya. Ya. Jangan pun palang dada. Nah, bangun kereta gua lagi. Tahu nih, lu lihat. Tuh, serahnya gua. Coba kalian. Wes, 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 wes. Aduh, aduh, aduh. Jos. Waduh. Nah, kenapa kilo? Nah, banyak-banyak. Panas. Itu gua liatin yang kau ngajarin. Coba, kasih tahu. Itu gua. Weh, pati, pati. Wes, wes. Oh iya. Hop, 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 hop. Nah. Iya, iya. Oh. Siap. Oh. Jalan Albar. Oh. Ya udah cukup. Yuk, kita dia. Aduh, ya. Oh. Ambil. Oh. Ini buat penerus Sriwatong Sadeli. Ya, Dada, tunjukin. Ya, jangan lari kemaluan lu ya. Nanti kagak malu. Ya, tuh. Tuh. Nah. Tuh, lihat nih. Waduh. Nah. Oh. Coba kembang, udah dong. Tuh, lihat nih. Oh, di sini emang orang ya. Bagaimana, Bang? Oh, jadi lu mau masuk. Ya. Baik, kalau begitu. Emang pondok di pinggir kali pasang bubuk pakai kalah. Oh, Banyak berantem di sini banyak berkelahi yang rubuh tangannya kalah. Yang rubuhnya saja kalah. Tahu-tahu kalau cara bukan begitu. Iya. Kemana dulu bang saudaranya? Lanjut aja. Oh, kasihkan penonton. Ya, gak sama kamu. Yuk, kita tonton gara-gara. Ayo. Ayo. Kenapa nggak bisa masuk? Nggak kalah. Kita berkelahi. Woi. Dulu kalau pintu. Kamu liatin. Kan gua lo. Ada bininya berat. Oh, lihat itu lihat. Dari Bapak Ustadz Faruk. Oh, boleh. Memang gua belum layan ngoceh. Lu berantem kayak orang jago lu. Ah. Gua jago gua. Oh, lu jago. Gua jago. Bang, bonggol hitam. Sangat sini. Kalau lu emang jago, nih lu buktiin di sini. Udah Gua hitam. Ayo. Eh, bang, lo tengok palanya hijau. Waduh. Tukang kalau nih tiga. Oh. Banyak Kalau abang lu kasih jago. Ah. Nih, ini kamu gua. Ayo lawan. Ayo. Coba mau liatin, ayo. Oh, jatuh mulu. Lu bantu gua pegangin. Eh, lu makan nih. Ayo, gua keluarin aja. Ayo. Siap aja sih. Ada bininya mah yang kayak palang pintu semangat. Oh, tuh, makanya. Ayo, nah, lawan, ayo, lawan. Awas. Ayo. Kali lu masuk. Iya, gua mau masuk. Berapa dalam kali di Palembang gua berani lepas jangkar. Oh. Berapa banyak abang ngomong segan? Eh, yang jadi timpalannya. Oh, jadi dia timbangannya. Lu patahin batang lehernya, lu patahin. Nih. Ya. Ayo. Nih, oh. Dua, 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 Ya. dua, dua, dua. Malam minggu nih anak ini. Apa nih ngadain? Kebanyakan malam minggu kayaknya gua. Gua ngomong udah. Ayo. Iya lo. Udah mulai. Anak bawa-bawa apa mau main palang pintu? Ayo. Eh, gua, Ya. gua, gua, Ya, ayo. Udah deh. gua, gua, Ayo. gua, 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 Dia anak kurang ajar. Ya. Yang belum punya demenan, minyaknya minyak ajar apa? Udah punya dedeman apaan? Minyak bambu dia pakai. Ya lo. Kawan, ada nggak? Kawan. Ya. Sekarang abang beli kemeja laki-laki. Jangan lupa semuanya diangkut. Biar kata abang semua laki-laki kagak bakalan naik takut. Bukan begitu, Pak? Dalam kali Palembang saya berani lepas jangkar. Iya. Berapa dalam neng punya permen? Nih, Bang Dayat yang jadi Oh, timbalannya. jadi ada timbangannya. Bukan bapak lo. Lu ngelongocong lu. Bapak lu lawan. Saya takut dikeluarin dari kakak ini. Sudah. Ah, Apa nih, Pak? mau ngapain ya WDFN malam itu? Keluarin dari kakak. Nah, kawan. Waduh. Eh, gua jangan main gelo. Eh, apa? Bolo. Bolo. Apa nih, Pak? Ah, lu patahin. Biar bapak lu juga. Masa dikeluarin dari kakak? Wah, tuh. Wah. Ayo lawan. Tuh, mana penting. Wah, ayo. Nah. Ayo. Wah, pengantinnya nulis dia cakep banget nih. Eh, ini Bang Mardani. Tuh, nyawer. Wah. Tuh. Lihat. Oh, lihat nih. Udah. Wah. Udah. Ah. Ayo. Udah. Cukup. Siapa yang melarang gua? Oh, start dulu. Oh, lu. Mau masuk ke dalam. Lawan dulu, palang pintu. Mari lah. Nah, ini salah Ada lagi aja. Wah, gua mulutku bisa miring. Ya, ya. Bang, bantuin, Bang. Bantuin kita. Bang, saya takut angkut, angkut. Ya, pulang, Kak. Eh, jangan. Dulu gua kedodoran.